Okay, welcome everyone, מען האלט דא סימן רפ ב סעיף ה'. מען בעט איבער נעכטן האט נישט געארבעט די beginning די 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 זאך, די mic. דער וואס האט נישט געהערט איז בעצם בקיצור האט מען געלערנט אזוי, מען האט געלערנט אז ס'איז דא א שאלה וועלכע איז די חשוב'סטע עליה, ס'איז מעיקר הגמרא מיט די שולחן ערוך אפשר ווערט געברענגט אז די שלישי איז די חשוב'סטע, ס'איז דא א זוהר וואס די זוהר זאגט אז שישי איז די חשוב'סטע, און ס'איז דא א גרויסע חשיבות פון אחרון וואס כ'האב נאכגעקוקט טאקע נאכאמאל היינט זיכער צו מאכן אז ווען מ'רעדט פון די לעצטע עליה מיינט מען צו זאגן די לעצטע עליה מיינט מען שביעי אזוי ווי רבי אהרן נעכטן געטענה'ט. דאס איז טאקע גערעכט אז ס'מיינט די עליה, און דאס איז מער ווייניגער וואס מ'האט דעמאלטס געזאגט. כ'האב געזען גראדע אז ס'איז געווען אמאל אין, כ'געדענק שוין נישט וועלכע יאר דארט, בערך, כ'האב געמאכט די חשבון וואס בערך nineteen sixty five אדער whatever תש, כ"א אפשר, כ'דענק שוין נישט whatever, כ'דענק שוין נישט די חשבון. בקיצור, ס'איז געווען א סאטמאר רבי געקומען קיין בארא פארק מיין איך, וועלכע? בקיצור, איז ער געווען דארט א א גרויסע שבת געווען, ס'געווען אסאך געסט, און ס'געווען אסאך רבנים, און מ'האט נישט געקענט געבן יעדע איינעם א נארמאלע עליה, מ'האט געמאכט תוספות דארט, מ'האט געגעבן, איז ער געווען עפעס א גרויסע רב, וואס ער האט געהאלטן אז ער איז א גרויסע רב, און ער האט געטראכט אפשר זיי ווערן באליידיגט, אפשר נישט, מ'האט אים געגעבן עפעס אזא שוואכע, זייער א שוואכע עליה, עפעס א הוספה דארט, איז ער צוגעגאנגען צו אים און האט אים געזאגט, אז אינדערהיים ווען מ'האט צוגעלייגט א הוספה פאר א רב, האט ער זיך זייער געפרייט, געמיינט אז מ'מאכט א הוספה האט מען צוגעלייגט אפאר דאלער, איז try making a joke to make the guy feel good. שוין. So וואס וועט מען היינט לערנען? היינט וועט מען לערנען וועגן די דינים וועגן מפטיר, און בעצם מ'רעדט דא פון זאכן וואס איז געווען אמאל, וויאזוי מ'האט זיך געפירט אמאל, ס'קען זיין אסאך מאל זייער נוגע פאר היינט אויכעט, און אויף מיט אניאגן וועט מען רעדן אויכעט צו מ'דארף מאכן די הפטורה אויף א קלף, I don't know if we'll make it, we'll see. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ה', אם לא נמצא מי שיודע להפטיר, אויב מען טרעפט נישט איינער זאל מפטיר זיין, ס'הייסט, אמאל געווען יעדער וואס האט עולה געווען, ער האט געמאכט די ברכה אויף זיין עליה, ער האט געליינט זיין עליה, איז דער וואס האט עולה געווען מפטיר האט געליינט מפטיר אויך. יעצט איינער האט, מען האט זיך נישט צוגעגרייט מפטיר, זעט זיך אויס אז נישט יעדער איינער געווען אזוי באהאווענט ווי מפטיר, ס'איז געווען שווער, עס maybe looks like. אזוי מען טרעפט נישט איינער זאל קענען וואס קען מפטיר, אלא אחד מאותו שעלו לקרות בתורה, ער האט שוין עולה געווען פריער, וכבר אמר השליח ציבור קדיש אחר קריאת הפרשה, מען האט שוין געליינט, מען האט געזאגט קדיש, איז זה שרוצה להפטיר צריך לחזור ולקרות ויברך על קריאתו תחילה וסוף. דער וואס גייט מפטיר דארף, דאס הייסט לאמיר זאגן שלישי האט עולה געווען, ער האט עולה געווען שלישי, יעצט איז נישט דא איינער זאל קענען ליינען מפטיר נאר דער וואס האט שוין עולה געווען שלישי, גייט ער און ער מאכט נאכאמאל א ברכה אויף די תורה, מען ליינט נאכאמאל איבער, און ער זאגט די הפטורה. פון די פאר פסוקים וואס מען ליינט ביים מפטיר. דאס הייסט איך קען געבן פאר א צווייטע מאל פאר דער וואס האט שוין עולה געווען, קען איך אים געבן נאכאמאל אז ער זאל עולה זיין. און פארוואס טאקע נישט? וואס איז די ווארט? Here you see sometimes people אז איך וויל, לכתחילה וויל איך נישט געבן קיין קיין עליה נאכאמאל פאר די זעלבע מענטש, איינער וואס האט שוין עולה געווען. Right? פארוואס? בעצם דא צוויי טעמים. ס'דא טעם, אדער די טעם איז וויבאלד ער האט שוין געמאכט איינמאל א ברכה וויל נישט נאכאמאל מאכן א ברכה, אדער ברוב עם הדרת מלך וויל ווי מערערע מענטשן געבן די ברכה. אבל אם לא אמר קדיש, אויב מען האט נישט געזאגט קדיש, איז יפטיר מי שעלה לשביעי, אויב מען האט נישט געזאגט קדיש, איז זאל מען געבן הפטורה פאר דער וואס האט עולה געווען שביעי, ס'הייסט די לעצטע, אם יודע אויב יענער ווייסט, ס'הייסט דער וואס שביעי, ואם יש אחרים שיודעים להפטיר, אויב ס'איז דא אנדערע וואס ווייסן, לא יפטיר מי שעלה כבר, יא, א כלל, אז קענסט טרעפן איינער א צווייטן, טרעפן, זאל מען טרעפן א צווייטן, נישט איינער וואס האט שוין אמאל עולה געווען. שוין זען. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן כ ז, אם לא נמצא. אויב איך טרעף נישט נאך איינער, נאר דער וואס האט שוין עולה געווען איינע פון די פריערדיגע זאכן, והוא הדין בשבת של חזון, שבת של חזון וואס דעמאלטס מאכט מען א special ניגון פאר די הפטורה, איז אפילו נמצא מי שיודע להפטיר בנביא, רק שלא יודע לקונן כראוי גם כן דין הוא, איך מיין אז עס איז א גרויסע חידוש דאס. ער זאגט אזוי, ער זאגט איינער וואס קען נישט די ניגון פון שבת חזון, doesn't know the right song, דאס הייסט בעסער געזאגט נישט איינער קען נישט, דאס הייסט די עולם קען נישט, נאר דא איינער, און יענער האט שוין עולה געווען, ס'איז אפילו א גאנצע צייט זאג איך אז אז אויב דו האסט שוין עולה געווען זיי נישט נאכאמאל עולה, אבער ווייל יענער קען נישט גוט די ווערטער. ווייל יענער קען נישט גוט די ניגון, זאג איך אז קען איך כאילו גיין אזא בדיעבד. you see how וויכטיג די ניגון איז. און בעצם מענטשן קענען יא, זא שטייט צו טויש איך די ניגון, דער וואס קען גוט די ניגון. דער נישט ער קען נישט די טראפן, קען נישט גוט די ניגון. יא, אמאל ווייסט די די ניגון יענע ניגון. ס'הייסט, איך מיין עס הייסט אז ס'איז גאנץ א שווערע ניגון ווייל מ'זאגט די ברכות אנדערש האב איך אמאל געהערט. somebody was complaining די ברכות makes them very צעמישט, אז מען זאגט נארמאלע ברכות, דארפסטו אריבערטוישן, אזוי ווי ווייס איך ווען מען זאגט שבת יום טוב, you have to ישמחי, you have to go back and forth די נוסח, ווערט עס א שווערע זאך. שוין, צריך לחזור לקרוא, איז שטאנען אזוי, אויב דער וואס רוצה להפטיר, זה שרוצה להפטיר דארף נאכאמאל ליינען און מאכן ברכות, אפילו שביעי רוצה להפטיר, אפילו שביעי צריך לחזור ולקרות כיוון שהפסיק בקדיש דארף נאכאמאל ליינען ווייל ער האט מפסיק געווען מיט א קדיש אז ער האט געליינט שביעי און מען זוכט איינעם אה נישט דא איז אויב מען האט געמאכט א הפסק מיט א קדיש דארף מען יעצט איבערליינען הנכנסים לא ידע שזה המפטיר קרא מתחילה בתורה. ועיקר בזיון לתורה כדאמרינן בגמרא אז המפטיר צריך שיקרא בתורה תחילה מפני כבוד התורה. ס'הייסט ס'איז דא א דין, אזוי האט מען דורכגעשמועסט צוויי טעג צוריק, אז דא א מ'האט געמאכט אז מ'דארף ליינען פאר מפטיר, פארוואס? צו ווייזן אז די עיקר איז כאילו די תורה, and then איז מפטיר, נישט אז כאילו די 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 הפטורה די נביא איז אזוי חשוב אזוי ווי די תורה, ס'איז געווען א ענין צו ווייזן אז די תורה איז as חשוב אדער חשוב'ער, right? איז וועגן דעם אזוי זאגט ער אויב איז מפסיק מיט א קדיש עס דארף מען יעצט איבערליינען אויב איז נישט מפסיק געווען מיט א קדיש קענסט גיין קענסטו פארן ווייטער ווייל יענער האט דאך שוין געמאכט די ברכה אויף אויף שביעי וואס קען פארן ווייטער אבער זאגט ער אז כיוון ש אז אויב איז מפסיק מיט קדיש איז נישט יעדע איינער וואס דרייט זיך דא איינער וואס קומט אריין שפעט עס זעט זיך אויס אין די זמן פון די גמרא אדער פון די הלכה איז שוין געווען מענטשן וואס זענען אריינגעקומען שפעט ביי די הפטורה, so ביי יא אז מענטשן קומען אריין ביי הפטורה מנין איז פון ריש פ בית סעיף ה אז מענטשן קומען אריין שוין דעמאלטס, איז דעמאלטס מענטשן אריינגעקומען מענטשן וואלטן נישט געזען די גאנצע picture, ממילא האט מען געדארפט נאכאמאל איבערליינען. ווייטער, עיקר בזיון התורה כדאמרינן בגמרא דהמפטיר צריך שיקרא בתורה תחילה מפני כבוד התורה, היינו, די המפטיר יפטיר הנביאים ויברך עליה ולא יקרא בתורה, הרי אנו משווין דברי הנביאים לתורה בקריאה וברכה, ולכן צריך לקרוא המפטיר בתורה תחילה ומזה יראה שהתורה עיקרית. דאס אז מען ליינט צוזאמען די תורה מיט די נביא זעט מען אז ס'איז מכל מקום נכון יותר בעניניהן שהפסיק בקדיש שיקרא המפטיר אחד מן הקודמין ולא השביעי. יא, פשוט די כלל אזוי ווי ער האט געזאגט אז עס איז בעסער אייביג צו צו געבן פאר מפטיר, ווען א פאל ווי מען האט מפסיק געווען מיט א קדיש, מען האט שוין געזאגט די קדיש און יעצט זוכט ער איינער פאר מפטיר וואס קען ליינען מפטיר ער קען נישט טרעפן, איז בעסער צו געבן פאר איינעם וואס האט שוין געליינט let's say שלישי רביעי וכו' און נישט די מפטיר, ווייל דעמאלטס makes it more complicated. הא? right. יא, און בעצם, אזוי ווי מ'גייט לערנען, אז דאס ער ליינט עס פון א נביא, יא, איז א, איז א שטארקע plus, אזוי מ'גייט, אויב מ'וועט אויך יאגן. הא? right, אבער ער האט א גאנצע ספר אבער דאס יא. מ'גייט שוין זעהן אז דאס איז אויך א plus. כ'מיין חסידים איז אזוי רוב אפשר אזוי חסידים אדער ליטווישע איז אסאך ליינען פון פון א קלף, ס'דא וואס ליינען די וואס קענען נישט ליינען פון א גאנצע נביא אין א זיי האבן א גאנצע נביא אויף אין איין באנד. אין אור ישראל זיין זיידע, זיין זיידע רבי ישעי', אליהו ישעי', he owned his own נביא, אלע, אלע, ער האט גע own ט אלעס, און ער האט, און ער האט עס געברענגט אין ישיבה, so די ישיבה האט נוצט עס א גאנץ יאר, דאס הייסט, ווייסט די גאנץ יאר, אין די זומער, ווען מען דארף עס נוצן, תענית, anything וואס איז דא הפטורה, זיי ליינען עס אין די זאך אליין. און זיי קענען, די חברה קענען דארט, בחורים, אלע בחורים קענען גוט. יא. very nice, okay לאמיר גיין ווייטער, יפטיר יפטיר מי שעלה, געשטאנען דא אז אויב מ'האט נישט געזאגט קיין קדיש איז יפטיר מי, זאל מען זאגן די הפטורה דער וואס איז געווען שביעי אויב ער קען, היינו שיפטיר בנביא אין צריך לחזור ולקרא בתורה אלא מה שקרא בשביעי בסיום הפרשה איז גענוג, או כשיוסיפו כמי שקרא באחרון עולה גם למפטיר, פארוואס דהא קיימא לן דהמפטיר עולה למנין שבעה, מפטיר איז בעצם קען זיין מנין השבעה, אונז האבן געהאט געזאגט אז מ'מאכט אזוי מיט אזוי כדי יוצא זיין שיטות, אבער בעצם איז גוט. כדלקמן בסעיף ו', והקדיש יאמר אחר קריאת ההפטורה ברכותיה, און די קדיש זאל מען זאגן נאך, דאס הייסט אזא פאל ווי מען נוצט שביעי פאר די מפטיר און מען גייט אריין פארן אין מפטיר אריין, ווען זאגט מען די קדיש? מען זאגט עס נאך די הפטורה און די ברכות. און ס'איז נוגע וואס ער גייט יעצט זאגן, עס קען אמאל געשען אזא טעות. כתב פרי מגדים, דהוא הדין, בכל מפטיר כששכח לומר קדיש מקודם, ונזכר אחר שכבר קרא המפטיר בתורה, איז לא יאמר הקדיש עד לאחר קריאת התורה וברכותיה. ס'דא אמאל א פאל ווי איך ווייס וואס קומען איך וויי חול המועד און יענער fight ווען זאגט מען קדיש זאגט יא קדיש דעמאלטס איך ווייס נישט ווען whatever און ביי mistake האט מען שוין געליינט מפטיר און שפע און מען זאגט hey האסט געמאכט א טעות מען דארף יא זאגן קדיש איז די דין איז מען מאכט זאגט די קדיש נאך די ברכות פון מפטיר אם יודע אה יא okay. איך מיין, איך מיין אחר שקרא המפטיר תורה מיינט מען האט שוין געליינט, ווייל בעצם אויפרופן, יא, ווייל אויפרופן איז okay, וואס איז געשען? סך הכל אויפגערופן די מענטש, נישט גע. אם יודע, וואס איז דאן אם יודע? שטייט אויב דער שביעי קען זאל מען אים רופן, ואם השביעי אינו יודע, אויב דער וואס שביעי ווייסט נישט, ויצטרך לעלות למפטיר אחד מהקודמים, let's say שלישי, אז בכל גוונא צריך לחזור לקרות ולברך בתורה לשם מפטיר. אויב די שביעי טוט עס, און ער ווייסט, פארט ער גלייך אריין אין די מפטיר און finish, שיסט די מפטיר אויס. אויב נישט, מ'דארף ליינען איינער פון שלישי let's say, דארף ער מאכן נאכאמאל איבערליינען פאר מפטיר, ער דארף מאכן ברכות, די גאנצע זאך נארמאל. לא יפטיר, וואס איז געשטאנען לא יפטיר? אויב ס'איז דא anybody אין די קהל וואס קען ליינען מפטיר, זאל מען נישט געבן פאר איינעם וואס איז געווען די עליות, און מ'זאל עס געבן פאר א separate מענטש. און וואס איז די טעם פון דעם? מ'האט געזאגט די טעם איז צוויי טעם וואס ווערט ווערט געברענגט, די לבוש ברענגט די טעם איז ווייל מ'וויל נישט מ'זאל איבערמאכן נאכאמאל ברכות, קען ס'זעט אויס ווי א ברכה שאין צריכה מער, מ'האט שוין געמאכט א ברכה נאכאמאל א ברכה. הוא הדין, די אלי' רבה זאגט א אנדערע סברה אז ברוב עם הדרת מלך מ'זוכט עס צו געבן ווי מער ברכות פאר ווי מער מענטשן. עס קען זיין א נפקא מינה maybe, להלכה, I was thinking, but let's first finish then I ask my שאלה פאר די וואס ענק טראכטן. לא יפטיר, וואס שטייט לא יפטיר? מען זאל זוכן א צווייטע מענטש, בשבת חזון, במקום שהמנהג שקורין הרב למפטיר, עס ווערן אסאך פלעצער געווען די מנהג, אזוי ווי מען האט שוין געזען נעכטן, אסאך פון די חשוב'ערע זאכן האט מען געזוכט, הפטורות האט מען געזוכט חשוב'ע מענטשן, שבת חזון איז א חשוב'ע זאך, איז געוויסע מענטשן האט מען גערופן דעמאלטס מפטיר, איז לא יקראו מקודם לשלישי, איז די פלאץ ווי דו רופסט די רב פאר שלישי, געב אים נישט שלישי, ווייל ער זאל נישט עולה זיין צוויי. ועיין באלי' רבה, וואס שטייט דארט? דארט שטייט אז אויב מען האט שוין יא גערופן, ער האט שוין עולה געווען, איז האלט איז דא זאגט ער אז אפשר קען מען עולה זיין נאכאמאל, אזוי טאקע איז דא וואס שרייבן, בעצם איז מחלוקת, מחלוקת וואס אויב מען האט אים שוין אויפגערופן מען וויל אים אויפרופן נאכאמאל, צו מען קען צו מען קען צוויי מאל עולה זיין אדער נישט, איז דא וואס זאגן אז יא, איז דא וואס זאגן אז נישט, איז דא וואס זאגן אז ס'איז נישט אנדערש ווי פריער, אז פריער, רבי אהרן when you went out for a second איז געשטאנען דא א גרויסע חידוש, אז אויב מען ליינט, אויב מען זוכט איינער פאר שבת חזון, און די און מען קען נישט טרעפן איינער וואס קען די גוטע ניגון נאר אפילו ער קען נישט נאר די גוטע ניגון ער קען ליינען ער קען טראפן ער קען נישט נאר די ניגון פון שבת חזון די איכה זאלסט עס קענסט עס געבן פאר איינער וואס איז שוין עולה געווען ס'הייסט הייסט גענוג עפעס א שטיקל זאך טענה'ט ער אז די איין די ענין פון געבן פאר די רב אזוי שטייט אין תשובות אבני צדק אז די ענין צו געבן פאר די רב די מפטיר איז אזוי אויך אזא מין זאך. מען מאכט, מען ווערט אזוי אריינגעטון דא אין די אלע כיבודים, מען געט די head אביסל וואס די חשיבות פון דעם איז, די ערוך השולחן זאגט דא אז מען דארף אכטונג געבן, יא, יא, מען דארף פארשטיין די חשיבות פון יעדע, פון יעדע זאך, און מען דארף מבטל זיין די אלע חשיבות מיט די אלע איינס פארן צווייטן, ס'איז א בזיון, אלעס איז חשוב, every any any, אה, שוין. בעצם ס'איז נוגע sometimes let's say פאר people וואס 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 let's say ער געקויפט א עליה חתן תורה אדער חתן בראשית whatever it is, און מ'האט אים גע און א צווייטן רופט אים אויף רופט אים אויף זאת הברכה עפעס א אנדערע עליה, יעצט זאל ער איז ער עולה צוויי מאל איינס נאכן צווייטן אדער נישט? it can happen. איז דא וואס טענה'ן אזוי, ס'איז דא צוויי מהלכים אין די געוויסע אחרונים, דא זאגן אז יא, why not? and I think אז בעצם, right, I think אז right, איך וואלט אזוי געטענה'ט, אבער זיי, ווייל ער רעדט אז ער האט נאכנישט עולה געווען, right? ער רעדט אז ער ווייסט אז ער קויפט לעצט חתן תורה, בראשית אדער תורה, ממילא איז ער נישט עולה. דעמאלטס איז די שאלה, יא עולה זיין צוויי מאל נישט, אבער אויב יעדער האט שוין עולה געווען, איז everybody has the same תירוץ, אזוי האט מען געזאגט, די סברות לעצטע פון ברוב עם, everybody had already עליה. די זאך פון איבערמאכן א ברכה, יעדער האט דאך שוין איבערמאכט א ברכה. right, everybody איז אין די same problem, same פעקל. right. that's why I think also the same thing, איז הוא הדין ביי let's say איינער וואס וויל עסן אדער און שפעטער ער ווייסט אפשר גייט מען אים געבן עליה אפשר נישט, he's not 100% sure. ער קען לכתחילה קען זיין גיין מאכן א ברכה, אפשר אפילו עולה זיין פריער, איך ווייס נישט, but maybe, because די היתר פון שפעטער איז נישט זיין, כ'הער די פראבלעם פון שפעטער, איז די דאס דא האב איך געזאגט קען עס ווענדט זיך די טעם, right let's say איינער וואס איז די, מ'האט ער ווייסט מ'האט אים געקויפט חתן תורה אדער חתן בראשית, אבער ער איז הונגעריג, און די מנהג איז אז מ'עסט נישט פאר מ'איז עולה, right? וויל ער ערשט עולה זיין צו עסן, און ער מיינט he's ער איז 90% מ'גייט אים געבן עפעס א געוויסע עליה, קען ער דאס טון אדער נישט? אויב די סברה איז ברוב עם הדרת מלך, איז ברוב עם וועט anyways נישט זיין, ווייל anyways יעדער האט שוין עולה געווען. אבער אויב די סברה איז אז מ'זאל נישט מאכן איבער א ברכה, קען זיין אז א שטיקל פראבלעם, לכתחילה מאך נישט איבער נאכאמאל א ברכה. But we see over here, it's not נישט די ערגסטע זאך אין די וועלט. מי שעלו כבר, אם קרא לאדם בתורה בבית הכנסת אחרת, ונזדמן לו עושה פרשה שקרא היום צריך לחזור לברך דארף ער מאכן נאכאמאל א ברכה. אבער ס'איז לכתחילה טאקע די זעלבע פרשה איז נישט, אבער מנחה, ווייל ס'דא מענטשן וואס קומען אריין, מ'געט זיי א מנין מנחה און ער האט נישט געדאווענט דא שחרית. זאגט ער איך האב שוין באקומען עליה היינט, דאס איז סתם שטותים, יא? ער קען לכתחילה, לכתחילה שבתחילה, א צווייטע פרשה שוין, א צווייטע תפילה, ער קען לכתחילה עולה זיין נאכאמאל. Okay, ו' אם טעה שליח ציבור וסיים הפרשה משישי, ואמר קדיש, ער האט געפארן די גאנצע פרשה ביז צום סוף, ער האט נישט געמאכט קיין שביעי, ער האט שוין געזאגט קדיש אויך, איז אין צריך לקרות עוד אחר, דארף מען נישט ליינען נאך, אלא יקרא עם עם המפטיר מה שקרא עם השישי, אז ער ליינט איבער נאכאמאל, right, נאר חלק, יא. דקיימא לן מפטיר עולה מנין שבעה. אזא פאל זאג איך אז מ'דארף נישט צוויי מאל איבערגיין פאר מפטיר מיט פאר שביעי, שביעי איז די מפטיר אזא פאל און that's it. זאגט די הייליגע משנה יוסף קטן ל' ג אין צריך לקרות רצה לומר שאין צריך לקרות עוד שביעי מלבד המפטיר. דאחר שאמר קדיש בסיום הפרשה אינו קורא אחר כך רק לשם מפטיר לבד כמו שרגיל תמיד אחר הקדיש ויהיה עולה למנין השבעה דאס וועט זיין פאר ביידע אבל אם נזכר קודם שאמר קדיש אז ער רעדט, כ'האב געזאגט שישי, כ'האב געזאגט שוין געזאגט קדיש אויך. אבער וואס אויב כ'האב נאכנישט געזאגט קדיש, אז צריך לקרות אחד לשביעי ממה שקרא כבר, ליין איך נאכאמאל שביעי, ויסיים הפרשה עמו, ויאמר קדיש, נאכדעם די שביעי זאגט מען קדיש, ואחר כך יחזור לקרות איזה פסוקים למפטיר כמו שרגיל תמיד. די גאנצע חידוש דא וואס שטייט דא אז מ'דארף נישט ליינען א שביעי מיט א מפטיר דאס איז נאר אויב מ'האט שוין געליינט קדיש. אבער אויב נישט ליינט מען נאכאמאל שביעי מיט א מפטיר, נאכאמאל ליינען פאר מפטיר. אלא יקרא איז געשטאנען דא ליין די מפטיר און ס'ווערט פאר די מפטיר מיט שביעי. ואין צריך לחזור ולומר קדיש, מ'זאגט נישט נאכאמאל קדיש, מ'האט שוין געזאגט קדיש נאך די גאנצע זאך. ז', קרא פרשת בתפילת שחרית בשבת ודילג פסוק אחד, געמאכט א טעות, חוזר וקורא הוא ושניים עמו. דאס הייסט מ'ליינט די פסוק מיט נאך צוויי פסוקים מיט דעם, אפילו הפטיר והתפלל מוסף, חוזר וקורא, נעמט מען ארויס נאך מוסף נעמט מען ארויס די ספר תורה. דא שטייט שחרית, וואס איז די דין מיט מוסף? וואס איז די דין מיט מנחה? מנחה איז די זעלבע זאך? לאמיר זען. איך ווייס נישט שטייט דא די דין. ודילג פסוק אחד, היא תיבת אחת, אלא שדיבר בהווה. הוא הדין, איין ווארט, דארף מען איבערגיין. חוזר וקורא, מען דארף איבערליינען. ויברך לפניה ולאחריה שלושה פסוקים, מען דארף ליינען, ווייל די מינימום וואס מען ליינט אייביג איז דריי פסוקים, ס'דארף אייביג זיין דריי פסוקים. ס'דא אמאל וואס געוויסע מאל וואס מען ליינט און ס'איז נאר דא צוויי פסוקים איבעריגע, גייט מען צוריק כאילו מען נוצט א פסוק פון פריער אדער פון שפעטער. ועיין להלן סימן קל"ז, סעיף ג', שם מביא כל פרטי דין זה פון צולייגן און אראפנעמען. זאגט די הייליגע מחבר, רפ ג, למה אין מוציאין שני ספר תורות בשבת ובו סעיף אחד. דאס הייסט יעדעס מאל מען ליינט חנוכה, יום טוב, די אלע מיני פעלער, נעמט מען ארויס נאך א ספר תורה פאר מפטיר און מען ליינט א צווייטע פרשה פאר מפטיר. פאר יא. אבער שבת, every single שבת טוט מען עס נישט, פארוואס נישט? מה ש, זאגט די מחבר, מה שאין מוציאין בשבת ספר שני ספר תורה לקרות פרשת מוספים, מפני שאין בה אלא שני פסוקים, ס'איז נאר דא שני, צוויי פסוקים פאר די מוסף פון שבת, איז נאר דא צוויי פסוקים וואס מען ליינט דארט, יא מ'זאגט עס ביים דאווענען, forgot די פסוקים, קיצור דער וואס מען ליינט פאר שבת האט נאר צוויי פסוקים, מיט דעם ליינט מען עס נישט. איי, גייט מישן מיר פרעגן, לייג צו נאך א פסוק פון פארדעם אדער נאכדעם, לאמיר זען. זאגט סעיף קטן א', ואין קורין בתורה פחות משלושה פסוקים, כדלהלן בסעיף ק בסימן קל"ז, ולהצטרף עמה פסוקים שלא מעניינו של יום אי אפשר, צוצולייגן א פסוק וואס איז קען מען נישט, פארוואס? התוס' קאזי עוד טעם, ס'הייסט די ערשטע טעם איז ווייל ס'איז נישט מענינו, ס'איז נישט פון די זעלבע זאך. איי ס'איז דא אנדערע מאל וואס מ'נוצט יא וואס מ'לייגט צו, ביי ראש חודש לייגט מען צו א פסוק פון שבת. איז דארט די תירוץ איז ווייל דארט אמאל קען ראש חודש זיין אויף מוסף, אבער פון די פסוקים וואס שטייט אין די תורה פאר שבת, דאס האט נישט קיין שום שייכות, ממילא ווייל ס'נישט קיין שום שייכות קען מען נישט צולייגן, דאס איז. די ערשטע טעם, התוס' כזה עוד הטעם, לפי שצריך להפטיר בנביא בכל שבת מענינו של יום, ואי קרינן בשל שבת אם כן יהיה צריך להפטיר בדסליק מיניה, והיינו מענינו שבת אם כן יהיה כל הפטורות מענין אחד. אייביג איז די הפטורה פון וואס די זאך וואס מען ענדיגט צו, איז אויב מען וועט אייביג מאכן שבת, אויב מען וועט אייביג מאכן שבת וועט אויסקומען אז די נביא וועט אייביג רעדן פון שבת, וועט מען אייביג רעדן פון די זעלבע נביא, און עס וועט נישט זיין אינטערעסאנט, און עס וועט נישט זיין, מענטשן וועלן אויך נישט וויסן מער, ממילא האט מען געפרובירט צו מאכן מער. אה. Should we learn one סעיף קטן אדער נישט? It's up to you. Okay.